Hai, dunsanak-sanak kasadoalahnyo, yang tahu iko daerah apo, iko adalah di Pariaman. Padang Pariaman, wow. Sawah terbentang luas bagi dunsanak-sanak ambo di perantauan, khususnya Ranah Minang yang ado di mano pun sajo, andaknyo iko lah kampuang halaman dunsanak-sanak ambo. Iyo, sawah-sawah yang lagi, iyo, sawah laweh. Sawah laweh, Piaman laweh, sawah pun laweh. Ah, kuah. Mumpung kami lagi lewat ka arah Pariaman ya. Ah, iya. Tuh. Ini Pasar Usang. Iya, Pasar Usang. Tuh. Tuh, kan dipasang dong. Pasar Usang tuh. Hujan. Sebenarnya pada kali hari ini, saya Wan Imut. Jadi bagi dunsanak ambo yang mungkin yang mancaliak video iko, pokoknya yang ado di Pariaman ko, jangan lupa untuk di-subscribe dan di-like, di-komen. Yang tahu daerah ko, komen. Tuh. Hujan hari dah. Ah, apa, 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 nah. Tuh, Pariaman laweh. Tuh, laweh sawah, eh. Tuh, laweh. Bara hektar ko, ya Allah. Oh, ya Allah. Bara anak kayu. Ah, ah. Iya. Pokoknyo bagi dunsanak-sanak ambo kasadoalahnyo, iko ambo lagi di Pariaman. Padang Pariaman. Iyo, pokoknyo yang namo Pariaman laweh, itu sawahnyo laweh bana. Ambo dek kuhu. Ah, wah lah masuak di perkampungannyo. Tuh. Oh. Iko adalah perjalanan Pariaman. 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 Sia tahu daerah siko. Tuh. Sawah lali. Sawah sando ae lah. Iya, ini adalah Pariaman. Ampun baribu kali ampun, ampun kandenai sanak saudara. Baitu sayang ka anak surang. Berarti ko lah masuak Pariaman ko? Hah? Bualuang, Bualuang. Bualuang, Bualuang. Tadi lua di? Oh, sorry, sanak, berarti tadi jalan pintas Padang Pariaman, tapi kita lebih tepatnya sekarang ada di daerah Lubuk Alung. Lubuk Alung. Dari ketek mandeh gadang kana, eh. Lah gadang dijapuik urang. Oh, perjalanannyo. Tadi sudah masuk dari Padang. Kita cari lagi. Ampun baribu kali ampun, ampun kandenai sanak saudaro. Lah gadang dijapuik urang. Tuh, bagi dunsanak-sanak yang ingek kampuang, ingek kampuang, eh. Yang pulang rayo. Konsep lah, mana lah, makan. Mau tahu, Dedek?